Cyfarchion y Tymor i chi, ble bynnag y byddwch chi rhwng nawr a'r Nadolig. Mi fyddai'n gobeithio bod yn eglwys Sant Tidclyd ym Mechno, yn ymyl fy nghartre yn yr Yrru, gan fod yr eglwys wedi cael ei ailagor ar gyfer gwasanaeth noswyl Nadolig eleni. Ond nid noson o lawenydd yn unig fydd honno chwaith, oherwydd y trwydweithau iddi fod ar agor oedd ar gyfer angladd milwrol Martin Richards, aelod ifanc o grŵp arfog cefnogol y Morlu, a fu farw o'i glwyfau yn Affganistan fis Mehefin. Mi fyddwn ni yna yn meddwl am y lluoedd a'r ddyletswydd ar yr amser hwn. Mae'r Senedd yma wedi goleuo fel y bu ar gyfer gwyliau iftar y gymuned Islam a diwalu'r gymuned Indiaidd, dwy o wyliau eraill a ddathlwyd yma, yn cenedl aml ffydd ac aml ddiwylliant. Mae'n bwysig i ni yma gynrychioli dinasyddion Cymru i gyd, bawb ohonoch chi. Fy nghofio atoch i gyd.